Îro gerek e tu bikenî. Kelîma tewhîdê bêje, kelîma şehadetê bêje da ku ez karibim şefaetê li te bikim. Muhemmed, dil û can e Muhemmed. Muhemmed e Muhemmed, ruh û can e Muhemmed. Muhemmed e Muhemmed, dil û can e Muhemmed. Muhemmed e Muhemmed, ruh û can e Muhemmed. الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بخوێنن پەیشتی مەولوودێ ئەمێ دیسا ئیلاهی و مارشا هونەرمەندێ me wê werine pêşberî we. Niha ji bo îgo ji me re kelamê qedîm Qur'ana pîroz bixwînê. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. Tev de xêr hatin, ser çawa re hatin. Xwedayê Teala xêra we teva mezin bike înşallah. Malûm e ji bona salvegera wîladeta Resûlê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem her sal di meha Nîsanê de bername ji bo wîladeta wî têne lidarxistin. Berê di salona de bû, ama îro elhamdulillah êdî salon nema têra însana dikin. Gerçî meha Nîsanê tenê hindik e ji Hebîbê Xweda re kî Rabbê me dibêje dibê we emma bi ni'meti rabbike fehaddis. Evdilê me bi xemgîn e, îstiraş xwînê dibarîne, nakene daîm hezîn e, ji hesreta nebiyê emîn e. Emrê wî tejmeranî, me ser ser û çevadanî, ya Muhammed Resulallah. Muhammed Muhammed, ruh û can e Muhammed. Muhammed Muhammed, ruh û can e Muhammed. Pîroz e, pîroz e, hebûna te pîroz e. Ezanlarla yücelen yadına selam olsun. Bêjimar hemd û senayê qelb û can, hemd dej boy xalqê kevn û mekan. Wî bi însan daye zanîn ba kerem, wendin û hem hikmet û ilm û kerem. Ejîn es-selatu vesselam. Es-selatu vesselam aleyke ya Resulallah. Bes kujê davî jinkî pir delal, hem ji malekî pir esîr û nan helal. 25 sal umrê canê dîlberê, şerbeta mergê vexwar wê li wê derê. Malî Yesrîbê mekanê hicretê, malî Yesrîbê diyarê xîrqetê. Hinkê Ebdülmüttelib ma pir neçar, boya xemgîn ew ji derdê bêdebar. Boya mehzûne çi tiştê ser zemîn, ser wefata bavê narîn pir girîn. Wî li dunyê carkî bavê xwe nedî, wî li dunyê carkî bavê xwe nedî. Em ji îşqa can û dil ba xweş kelam, her bibêjin es-selatu vesselam. Es-selatu vesselam aleyke. حبيب الله. والله Muhammediz, billahi Muhammediz. Alem şahit olsun buna, Muhammed'in izindeyiz. Alem şahit olsun buna, Muhammed'in izindeyiz. إلاجة محمد نور سرتاجة محمد صاحب تاجة. ایرو بیستی نیسانه مولود آجانه جانه عید و جشن و دلانه صلوات محمد. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أي حبيبي من مثل جبوكو ببي سبب رحمو خوشی و حضور و براتیه متج انسانا رشیان دی وظیفتا و درسا رحمه، درسا خوشیه، درسا حضوره، درسا براتیه، درسا یکیتی و آزادیه نشان انسانیت بدی متشیان دی و حقیقتا جی اف درس داما ایرو هنگیا کو ام لحال خود میزینن عالم اسلام خوین دگری لسر جغرافیا اسلام تشتی کو دهرک خوینا مسلمان آیا حیستر دائی کیا آیا حیستر دیو بابا آیا ایرو د بحرا دا لکه برکوی بحرا زارو کے 3-4 سالی جسد وانا کے ساحلہ دخے ناموسا افتا ملت مسلمان جارک دیتری وکی دوختا جہالت دا کتی اناف دستو پیادا جارک دیتری امتا پیغمبر علیہ الصلاة والسلام وک وقتا جہالت فتنت ناغواد زیدہ بویا کشتن زیدہ بویا نخوشی زیدہ بویا. حال بکی پیغمبر خدا علیہ الصلاة والسلام هاتبو شیاندن جبو با درد و کلا لسر انسانیت راکی هاتبو شیاندن و حقیقتا هنگا کو امل تاریخ دمیزینن بهاتنا پیغمبر تمام با دردارا بوبون تمام با نخوشیا جعرده جناب انسانیت را بوبون. اما روز هات ما پیغمبر خوشبیر کرد ما پیغمبر خناس نکرد ریاوی ناکه ما ترک کرد جارک دین او درد و کل دناو مدا پیش و چون جبروی قاسی گلی مسلمانا بیچاوه هر سال هنگا کو ام ولادتا پیغمبر خو پیروز دکن ام طرفکی پیغمبر علیه الصلاة والسلام ام چه دکن؟ ام ترجیح دکن وی مسئله ج خلق خورا دبیجن وی طرف پیغمبر ج خلق خورا ام دبیجن. ای سال جی ما بمناسبتا ولادتا پیغمبر پیغمبر یکیتی و براتی حضرت محمد مصطفى صلی الله علیه وسلم مشورة مسئله ترجیح کرد و ام لوان میدانا و اعلان دکن ای گل مسلمان ای مسلمان کو ایرو پرام پارچه بونا ای گلیوان مسلمان ایرو کو بهف کتنا جهف کتنا نا پیادا پرچقینا لدو دری خلق رزیل بونا لدو دری اوروپا پریشان بونا د بحرا دا دخنقن د ریادتنا کشتن و هنداد بن. اگر کون بخوازن جوی حالی خلاص ببن باش بزانبن کو درمان وان نخوشی و پیغمبر خدای علیه الصلاة والسلام. Yo.